Ya no tengo la misma motivación que antes. No es flojera, es cansancio del alma. A veces solo quiero que algo me vuelva a emocionar como antes, que esa chispa que tenía regrese, que las cosas vuelvan a tener sentido. Porque sí, sigo cumpliendo con todo, sigo sonriendo, sigo diciendo estoy bien, pero por dentro siento un vacío que no sé cómo llenar. No quiero rendirme, solo quiero descansar un poco, respirar, volver a encontrarme. Y sé que algún día lo haré.